Canköyniñ köylerinden birinde dünyağa kelgen Aliye qartana qorantada dörtünci evlât olıp doğuldı. Babası Qabul vefat etkende o üç aylıq bebek edi. 1929 senesi anası Hatice oğulları Halil, Aziz, Hafiz ve qızçığı Aliyeni alıp, Aqmescitte yaşağan Fatma anası ve Cemile aptesiniñ yanına köçe. Aliye qartana, dayım Asan, 1920 senesi Jigalinanen beraber Aqmescitteki gizli, podpolnıy, teşkilâtnıñ azası edi, dey. Olar listovkalarnen, gecelernen yapıp, olar altı dane, bir qız bar edi olarnıñ yanına. Ekisi ağa-qardaş olar. O, bir danesi nemede çalışa edi, olar işte podpolşçiki. A busı Amza, o, mına koşzavod bar, koşzavodnıñ direktorını taşıydı. Soñ, ne, ne, belogvardeyцы же были тогда, вот это время. И olarnı qılıçnen prямо keskenler. Bitam Asan dayım içün şahsiy pensiya ala edi. Tizem Cemile Devletyusupova da kommunist edi, dey Aliye qartana. Qırımğa faşist basqıncıları kelgende, tizem partbiletini podvalğa kömdi. Amma qorqu olsa da, yeudiy qomşuları Vanda Antonovna Radzeviç ve qızları Regina, Lüsya, Gala Yarinler ruslar dep faşistlerge imza qoymağa qorqmadı ve olarnı ölümden qurtardı, dep qayd ete Aliye qartana. Daa qomşuları arasında sevimli yırcımız Sabriye Erecepova da bar edi. Nu vot kim bilem, Erecepova otura edi. Erecepni rametli bilgenimizniñ teatrge alıp kete edi bizni, küldüre edi bizni, bir şey ete edi işte oğlunen beraber bizni Marlen onıñ adı, Marlennen oynaşa edik işte. Cenk yılları Aliye qartananıñ bitası, anası, üç ağası ve Cemile tizesiniñ oğlu vefat ettiler. Amma faşistlerden Qırım azat etilgen soñ, başımızğa daa da müşkül felâket kelecegini tasavur etmey edik, dey qartana. 18-ne ruslar dey, что это такое, dey, всю ночь вывозили, татары, что ли, увозили куда-то, а куда везли, не знаю. А bir danesi de dey, а, наверно, убивать увезли, наверно, dep. Ne, soñ men de tizem ayta, var balam, bazardan al, biz şeerde oturğan soñ bizde zapas-mapas yoqtır. Bazarda çoqusı tatarlar çalışa, tatar adamları. Baqsam, larökları qapalıq. Şu etti yüregim, ne içün eken deyim, bu действительно, наверно, tatarlarnıñ bir Soñ endi üyleye yaqın baqayım, eki neme ofitser, eki soldat keliyler. Бабушка, вас вывозим. Куда вывозим? Далеко вывозим. А soñ men de deyim, ну, значит, убивать, евреи убили, нас убивать dep men de baqırıqlayım anda. Tizem de ayt, toqta aytma, ne yapacaq? Mına dey, сколько можете, что-нибудь можете, берите с собой. Все надо, дорога дальняя dey. Eki yastıq, bir yorğan işte ana tikaran bar edi, anda un bar edi, bir şey kepek bar edi, ana bir parça işte onı qoydıq, kettik. Bir daa endi keleyik vokzalğa, ana endi eşelonlar tura, tovarный. Soñ bir daa baqsa, давайте, заходите, кто может, зайдите, кого не может, soldatlar ne kim tiverip yibereyler, kim netip baralar, ne de olsa anda içine kirdik. Qırımnıñ çeşit köy şeerlerinden ketirilgen qırımtatarları ile tolu mal vagonı Vatanımızdan çıqqanda, qartlar bizni öldürmege alıp keteler dep dualar oqudılar. Vagonda tek qart, ihtiyar insanlar, bala ve qadınlar bar edi. Yolnı devam etken poyezd Büyük Özenge kelgende er kes biri-birinen sağlıqlaşıp başladı, dep közyaşlarını sile ve o qara künlerni hatırlay Aliye qartana. Ketemiz через Volga. Soñ qartlar dedi, A, balalar, ecelimiz yetti endi. Endi bizim künümiz bite mında, dedi. Başladılar ağlamağa. Qartlar oqumağa başladılar. Bir-eki, biz oqumağa da bilmeymiz. Ayda Alla, Alla deyik. Ajın endi poyezdni tüşürecekler. Endi batıracaqlar bizni balalar, dep. Qartlar dep ağlaşıp netip, ne de olsa keçtik, ayda olmasa, значит, batırmadılar. Endi ayttılar, vsё, mında, naverno, suv içine bizni Volga. E, aytsañ laf ola, aytmasañ dert ola, balalar. Dertler çoq. Ne de olsa kelemiz Ural, neme, Sverdlovskiy oblastke tüşemiz. Uralnıñ Sverdlovsk vilâyeti, Novolâlinskiy rayon Malaya Lata köyüne tüşken Aliye on dört yaşında edi. Özüni ve tizesiniñ canını saqlamaq içün o, dağda. Tarlada çalışa. 1951 senesi Aliye cenkten qorantasına kelgen Şumalı Şevket Nebiyevnen evlene. Qorantada eki evlât, Lilâ ve Rustem doğulalar. 1957-de aile Begavatnıñ Gidrometriya posölkasına köçe. Şevket Nebiyev qurucılıqta, Aliye qartana asfalt töşeme teşkilâtında çalıştılar. 1985-te Şevket efendi vefat etti. Amma Vatanğa aşlağan sevgini balaları unutmay. Babam er vaqıt, er vaqıt aytır edi, anam da aytır edi, e, e, o qaynanam rametli, o da neme, pek ister edi kelmeye Qırımğa. Qaynatam endi mında Bağçasarayda keçindi, neme, aytacam mına bilen, soñ, ne aytam, yavaş-yavaş ev qurduq, balalar öster, torunlar. Anam Alla sağlığın bersin, birinci künden keldik, ayvan tuttıq. 1989da Aliye qartana qızı Lilâ, kiyevi Eldarnen Qırımğa, Tavbadraq köyüne köçe. Oğlu Rustem de ailesinen mında yerleşe. Aliye qartana olarnıñ esas tayançı ola. O, milletimizniñ keçmişini endi dört torunı, eki torunçasına tarif ete, dualar oquy, Alladan tınçlıq ve muabbetlik soray. Cenk bitken soñ bir muabbet bir-birimizge oldıq. Bir-birimizge barmaq, kelmek, netmek, şeñlenmek, ne bar, toylar da bir güzel keçe edi de. Cıyna edik, nete edik, o, bir, bir danesi öşek ketmez ediler, aytmaz ediler, o, bu böyle yaşay, bu, epimiz bir, kak budto bir dayana edik. Unutmaq kerekmey, o yaş balalar körsinler de, aqıllarına qalsın, bular qartlar bar edi, mına böyle cenkler ettiler, mına böyle şeyler kördiler olar, açlıqtı kördiler, yoqsuzlıqtı kördiler. Ana ona şimdiki yaşayışqa şükürler etmek kerek. Şaydır dep daa. Bismillâhi-rahmani-rahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin, Rahmani-rahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, İhdina sıratı mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâllîn. Devamı devlet, nasibi cennet, ölülerimizge rahmet, qalğanlarğa, cümlemizge sağlıq, selâmetlik bersin. Rabbim, ya Rabbim, qazalardan, belâlardan, ateşlerden, suvlardan, yaman qaza-belâlardan, yaman hastalıqlardan, İlâhiy, ya Rabbim, özüñ qorçala. Rabbim, ya Rabbim, Seniñ bergen kününe, bereketine, elhamdülillâ, bereket bersin, cümlemizge sağlıq, ömür bersin. Amin, ya Rabbim. 1969 senesi acı Qurtamet Emirasanov Yedi Quyu rayonınıñ Çuğul, yani Vinogradnoye köyünde yerleşmege mecbur ola. Tatasınen beraber qaytqan eki ailede sekiz bala öse edi. Olar nefret, yalan ve ğarezlikke rast keldiler. Ana toprağında qırımtatarlarnı kimse beklemey edi. Şu seneniñ noyabr on üçüni Qurtamet ağa iç bir vaqıt unutmaycaq. Gece saat üçte on dane maşina, 40-50 dane militsiya sarıp, etip, qapıları parlayıp, alıp ketip, Novoalekseyevka, Hersonskiy oblastına bıraqtılar gece. Suvuq, yağmur yağa, kişiler tışarıda. Bir rusnıñ evinde menim semyam otura edi, ensemde bir tatar alğan, onda endi predsedatelstvo barsa, da o dedi, men dedi Brejnevge zvonit ettim dedi, alıp ketip Moskvanıñ ortasına bıraqsınlar qavuqları, mında ketirmesinler dedi. Soñ dedim, bize konteynerni ber, biz Qırıma konteyner olmay bermey dedi. Şeylerini toplap konteynerni Keriçke yolladı. O vatanından ayırılmadı, kene de köyge qayttı. Kolhoz reisi köyge qırımtatarlarnı qoymam dep vade bergen edi. A bu oğlum da bu bir yaşına yedi aylıq doğattılar o qucağımda. Bir daa öyle baqsaq, ana bu evde pıslat kolhoz oturacaq bu evde öldi o. Bu keldi kamburlanıp. Ya govoril, na moim territoriyi ni odnogo tatarina ne budet, poka ya predsedatelь kolhoza diye. Bir daa öyle baqa, dört maşina militsiya keldi. Bizim maşinayı yüklediler, netip, alıp kettiler. Aslı da bizlerni bu yerde yaşağanımıznı istemey ediler. Esasen geceleri eki-üçlerde evden aydap çıqara ediler. O, ömür arqadaşınen beraber Aqmescitke barıp, aqiqat talap ete edi. Oblispolkom olaraq kettik Aqmescitke. Aqmescitke barsaq, onda bizim adımız, yolumız tipi. Onı tipi poyavilis dep bağırıylar, aman bir-birine. Ekinci qata kirip nesi köterem, ilerim burdı menim netti, balalar çaptı kittiler, qorqma dedim, çapıñız. O balalarnıñ artından kittim, men kitsem, öbür qapıdan tüşip qaçmış o, yoqtır onda. Balalara dedim, talaşıñız, bar perdeler parlap, perdelerini çek, çek başladı, yırtaylar, qoparlar, biz istemeymiz. Sekretarı bar, qap-qara, armânka mı ne, bıyıqları, avrat. Çto vı delayte? Balalara bir şey yapalmaylar da, episi yırtıp, yırtıp bıraqtılar perdelerini. Soñ biz aman çıqardı, tışarı balaları çıqardılar. Anda baraq, ay, ablamdan ekimiz balalarnen keldik MVDye. Yüzlernen Moskvağa mektüpler.